Къардашларым, биз башлап межитге гелген салават этген Рухайнатгъа, Закариягъа, Уммуханумгъа, Арслан-гьажиге, Пасайбатгъа, Ильясгъа, Равгъангъа, Фахрутдинге зикрге 500 манат, Тажитдинге, Гюлбариятгъа, Ильясгъа, Абдуллабекге дуагъа 1000 манат, Суанатгъа, Гьусейнге, Махлуханумгъа, Абдуллагъа, Мугьамматгъа, Сутаятгъа зикрге 1000 манат, Умиятдан Магьдиге зикрге ва оьзлеге дуагъа 2000 манат, Абдуллагъа, Равгъангъа, Абдулмажитге, Казбекге, Агьматгъа, Атагьажиге, Патиматгъа, Нуруллагъа, Мугьамматгъа, Сулейменге, Маржанатгъа зикрге 2000 манат, Биймуъминатдан Мамагъа, Ханумайгъа, Арсланалиге, Мадинатгъа, Хатиматгъа, Рапугъа, Илмуханумгъа, Уммуханумгъа, Ниярханумгъа зикрге 1000 манат, Настындан къалгъан Рашитден межитге садагъагъа 1000 манат, сонг яшларындан Акайгъа зикрге 500 манат, къызардашларындан Адилни уланы Акайгъа зикрге 3000 манат, Умардан Сапиюллагъа, Тиянатгъа, Бажимге, Агьматгъа зикрге 5000 манат, Шарапутдинден уборщицагъа 3 айгъа айлыкъгъа 30 000 манат, Биймуъминден Абдулкъадирни уланы Абдурагьимге, къызы Балаханумгъа, Ажавгъа, Абдулкъадирге зикрге 1000 манат. Сонг дагъы межитге этилген ремонтгъа шу этилген садагъа этгенлер бар, шоланы эсгерейим. Олардан Дурдур Мугьамматкеримден 5000 манат акъча гелген, Кабиратдан 3000 манат гелген, Биймуъминатдан 5000 манат гелген, карточкагъа гелген акъча, огъун бузагъанына бергенлер де болду, кисама деп, 35 000 манат акъча. Сонг Владимир, Александр, Алексей деген шу уьч орус адам Уллубийден, Гьусейн агъайдан алгъан, берип берген 10 000 манат акъча межитге, биз де ортакъчылыкъ этме сюебиз деп. Я Аллагь, Аллагьу Таала бу оруслар буса да буланы да ислам динге айландырып, буланы бусурманлыкъдан сыйласын, я Аллагь. Дагъы сонг Абдулла агъайдан 40 000 манат гелген межитге ремонтгъа, Биймуъминден де Атайдан 10 000 манат акъча гелген. Буланыки болуп да, дуа сандыкъгъа салгъанлар болуп да, алмаш этилгенлер болуп да, гьар не ягъындан этилген садагъаларыгъызны Аллагьу Таала къабул этсин. Булай яхшы амаллар этмеге тавфикъ ва савлукъ берсин. Дагъы сонг да Жагьбарны къызы Гьабиятны да дуагъа къошажакъбыз, Аллагь буюрса, шу да кюйсюз дей, дуагъа къошмакъны тилей эдик. Дагъы булар болуп да, дуа сандыкъгъа салгъанлар болуп да, барын да садагъаларын Аллагьу Таала къабул этсин. Шуланы оьлгенлени рухларын да айтып гележекде Аллагьу Таала оьзлени гьар бир тюрлю хатар-балагьлардан сакъласын. Энни ятлар булан бир Алгьам, уьч Къулгьу, Къул агъузу охуюкъ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس. الحمد لله رب العالمين. فاتحة. Муна «Ассалам» газетни пул ишлеген яшлар бар, шунда подписанный адамлар, «Ассалам» газетни жумадан чыгъагъан заманда шу ерде токътап пул ишлежекбиз дей эргишилеге. Къатынгишилерникин дагъы уьйлерине айланып бережек, Аллагь буюрса. Шону билдирген деп тилемен шуну. Шоланы ала гетерсиз. Язылгъанлар, язылмагъанлар алма тарыкъ. Дагъы, къардашларым, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Къардашларым, айтгъан эдик дагъы, гетген жумадан башлап биз ремонтный положениеге тюшебиз деп, бираз межитни гетген жумадан бу жумагъа алышынгъан кюю. Дагъы балконланы бузгъандан этгенде дагъы да межит эркин болуп къалды, асил болду, арив болду. Шу ишде ортакъчылыкъ этген бары да эрен-къатын болуп, шулагъа баракалла билдиребиз, къардашларым. Кёп иш де бар эди, дурмаса да шону 2-3 сагьат ичинде жамаат адамны гючюню кёплюгюнден, эренлер, къатынлар, озокъда, къатынлар. Акъыллылагъа да гюч болду, къалланы о янгъа ташый, бу янгъа ташый, жагьиллагъа да гюч болду, адамлагъа да гюч болду дегенлей, шу адамны кёплюгюнден шу балконланы аз заманны ичинде бузуп, дагъы шоланы гьарисин оьзюню бир порядкасы булан салма бажарды жамаат. Дагъы гьакъ юрекден баракалла барыгъызгъа да ортакъчылыкъ этгенлиги, шулай арив ишлерде, сыйлы ишлерде ортакъчылыкъ этмеге Аллагьу Таала тавфикъ этсин, я Аллагь, къардашларым. Дагъы гьали бизин, биз усталагъа къарагъанбыз, усталар бизге геле къырдан, къырдан деген заманда, дагъы бир ятлар булан ишлейген адамлар, шоланы оьзлени бир иши битгинче гьали бираз токътагъанбыз. Ону шубугъуна гёре рассчитать бирев де болмай, уста болуп ишлейгенлер, сиз билесиз. Дагъы юртдагъыланы узусу болуп къала, сонг оьлюсю болуп къала, сонг бир узусу болуп къала, къырдагъы ишлей бир ятланы тутгъанбыз, къардашларым, шолар булан сёйлегенбиз. Шолар гелип шону тангаласына, тангаласына шуну башлай деген гюн, къардашларым, шу балконланы артларын барысын да, шу балконланы ягъалары башгъа тюгюл, артлары башгъа тюгюл, шу балконланы артын барысын да жамаат, дагъы эргишилер барыбыз да гюч этип, аз заман ичинде бузуп, шолагъа берме тюшежекбиз. Бу сагьатгъа къойгъанбыз, неге жума къылма тарыкъ болса да, олар гелгинче токътайыкъ деп айтып берип, шу балконланы арты бузулажакъ, къардашларым, поллары, поллары. Бузуп, неге бузула, неге тюгюл эсе, шу бутланы артында да, айтгъан эдим гетген жума гюн, балконлар этилип, балкон булан колонналар этилип, дагъы усиление этежекбиз шу затлагъа. Дагъы бутлагъа. О саялы гьайт дегенни вайт деп чыкъмагъа, жамаат, къарап туругъуз, шулай Аллагь учун, Аллагь учунлукъ деген зат кёп затдыр, сыйлы затдыр. Дагъы гьар бир затны тешип, аръягъындан чыгъадыр Аллагь учун деп айтып иш этген заманда адам, гёрдюгюз гетген сонгу гюн, къардашларым. Шолай бираз жамаат булан кёмеклешеген ишлер де болажакъ мунда. Сонг да усталагъа тапшурмаса, булай жамаат булан этилип болмайгъан, усталар болса тюгюл эсе, дагъы да битмейген ишлер де болажакъ. Шолай оьзюбюзню къолубуздан гелеген затны бузмагъа къайсыбыз да бажарабыз деп эсиме геле. Шолай гьайза деген заманда шундан, может, межитден де билдирербиз, статуслагъа да саларбыз, шу палан гюн тангаласына деп айтып берип, гьали усталар мекенли къайсы гюн гелегенни билмейгенге гёре айтма болмайбыз муну. Гьайза тангаласына деген заманда шунда чыгъып, эринмейли, бир дагъы керен де жамаат ортакъчылыкъ этерсиз, шу межитни дагъы балконларын, тюплерин, полларын бузагъангъа бизге. Дагъы этилген ишлер барысын да Аллагьу Таала къабул этсин, Аллагь, къардашларым, гёземеллик этмесин. Дагъы Аллагь учунлукъ деп айтып айтагъан зат муъмин гишини юрегинден бир де таймагъа ярамайдыр. Гьали гёресиз, гетген жуманы ичинде муна оьлюлер болуп къалды. Салават агъай гечинди, гюнагьына гечгир. Тезден берли биз билеген кюйде, арив намаз булан, дин булан тургъан адам, муна Гьайбулла къавум жумагъа салгъан. Эки де уллу адам эди, бир орамда турагъан, юртну берекети йимик адамлар эди. Шолай уллу адамлардан, Гьайбулла къавумдан уллу адам ёкъду, ёкъдур деп эсиме геле юртну ичинде. Аллагьу Таала буланы женнетлер булан сыйласын, я Аллагь. Къардашларым, шулай оьлюмню де унутма ярамайбыз. Барыбызгъа да гелеген зат оьлюм. Башгъа тюгюл, жагьил болуп, уллу болуп, дагъы шулай Аллагь учун деген ишлени кёп юрютмеге тарыкъбыз. Аллагь учун деген ишни гьакъындан бир къысгъача хабар айтайым, оьлю де баргъа гёре. Бир адам бир терекни гёрген деп айта. Къарап туруп, арекден къарайгъан заманда терекге барып чокъунуп, чокъунуп, къуллукъ эте болгъан адамлар о терекге. Арайлайгъан сайын шо терекге барып, гьали шо оруслар ханчлагъа, бир затлагъа чокъунагъанда йимик, крестлеге чокъунагъанда йимик, Аллагьгъа ортакъчы тутуп, шолай терекге къуллукъ эте болгъан. Фалгьасил, къысгъача айтгъан заманда, агь, яни, ярайгъан зат тюгюл, терекге къуллукъ этемиш шу халкъ деп, бу бир нече керенлер сынавлар булан тургъан, сынавлар булан тургъан, сынавлар булан тургъан. Дагъы къарай, олар гертиден де терекге къуллукъ эте. Не зат умут этесиз мундан? Я, шу бизге дагъы есибиз де дюр, шундан бизге хайыр да бар, зарал да бар, болуп болагъан зат тюгюл. Бир гюн Аллагь учун бу терекни гесемен деп чыгъа бу адам. Къолуна балта да алып, мен муну къоймасман. Ма ярайгъан зат, Аллагь бир, Аллагьны гьеч ортакъчысы ёкъ, къуллукъ этилмеген. Дагъы шу терекни мен гесип тайдырарман, гьатта оьзюгер къуллукъ этип болмас йимик, бир Аллагьдан къайры затгъа гьеч зат къуллукъ этмес йимик деп айтып, балта да алып, Аллагь учун деп чыгъа бу адам. Чыкъгъан заманда бугъар баягъы шайтанны, иблисни мурады недир? Адамлар Аллагьдан къайры затгъа къуллукъ этсин, гёземелликге къуллукъ этсин, дагъы адамлар оьзюню макътасын деп шу затгъа къуллукъ этсин деп, къуру шайтанны, иблисни политикасы шо бола къуру. Дагъы бугъар инсан суратгъа да гирип, не этесен сен деп айта. Мен ола шу палан терекни гёремисен деп айта. Гёремен. Иблис чы онда бакъдырып турагъан адамланы къуллукъ этмеге деп. Ола шо терекге къуллукъ эте адамлар, Аллагьны къоюп, шу биз турагъан ердеги бир тайпа адамлар, мен шо терекни гесме бараман. А, ола бармассан, бараман, бармассан булан, булар экиси де баягъы бу иблис экенни, шайтан экенни, алайгьи лаъна, ону билмей, Бу адам уьч керен булар давлаша, ябуша дегенлей, бу гишини токътатып болмай. Аллагь учун деп чыкъгъан адамны токътатып болмай. Сонг артда бугъар айта бу. Булайны алып болмагъан заманда бир ишни этемен деп, иблис нечик эте? Дагъы, я, не этесен, къой шо терекни, шо терекге къуллукъ этегенлени де къой. Гьар гюн эртен намазгъа деп сен тургъан заманда сени тёшегингни тюбюнде бир дёрт гюмюш акъча мен саламан, алтын акъча саламан. Гьар гюн гётерерсен, дагъы сагъа ашама да болур, гийме де болур, ожагъынгны сакълама да болур. О терекден не хайыр бар сагъа, огъар къуллукъ этсе де, этмесе де деп айтып берип, бу инсанны, Аллагь учун деп балта да алып чыкъгъан инсанны тутду деп айта шу зат булан. Акъча булан, дюнья мал булан, маишат булан. Гертиден де герти, бу адам акъчагъа етишген заманда алданып, агь, мен алгъанманмы янгыз бугъар къуллукъ этмеге, этмеге, муну тюзлемеге дюньяны. Къуллукъ эте буса, оьзлер адашгъандыр халкъ. Гертиден де герти, мен шу айтагъан акъчаны да алып янтайып турайым гьали, ишлеме де ишлемей деп айтып берип, дагъы муну булан дыгъар да этип, гертиден де къарай, артындагъы гюн гётере, дагъы ювургъаныны тюбюн, ятгъан тёшегини тюбюн бар. Онда арив йиртиллейген, гёзюн авур ланс этеген гюмюш акъчалар, алтын акъчалар таба. Гьа, муну экен чи яшав деп, бу алданып булан, муну булан тура. Артындагъы гюнде гётере, дагъы тёшекни тюбюн къараса, онда да гюмюш акъчалар, алтын акъчалар таба. Ма, бу экен чи, муна, муну кюю деп, артда уьчюнчю гюн, дёртюнчю гюн къарай, ёкъ. Болуп къалгъан зат тюгюл, бугюн бу унутуп къалгъандыр магъа бу адам. Адам деп тура чы, ону алдына чыкъгъан. Унутуп къалгъандыр бу адам тёшегимни тюбюне акъчалар салмагъа деп, бек ачувлана бу, биринчи гюнге нечик де сабурлукъ эте. Артындагъы гюн къарай, тёшекни тюбюне ёкъ акъча. Бу заманда къайтарып бу, огьо, бу мени гьали алдатды, мен муну къоймасман гьали деп, къайтарып алып шо балтасын да тербене шо терекни. Дагъы терекни гесемен деп айтып берип. Къайтарып шо иблис гьазирине инсан суратгъа да гирип геле муну ягъына. Гелген заманда айта бугъар: «Не этесен сен?» — дей. «Валлагь, мен шо терекни гесме бараман», — деп айта. «Не учун?» — деген тюгюл эсе, «Валлагь, сен шулай этип мени булан дыгъар этген эдинг, договор этген эдинг, гьали шо дыгъарынгны, ваъдангны тутмадынг сен, о саялы шо терекни гесме бараман», — деп айта. О заманда иблис айтгъан деп айта бугъар: «Сен билип къой, — деп айтгъан бугъар. — Сен биринчи гезик барагъан заманда шо терекни гесмеге деп, сени ниятынг Аллагь учун эди. Дагъы зат ёкъ эди. Аллагь учун. Бир зат да умут этмей эдинг сен. Агьа, шу Аллагь бир, дагъы Аллагьгъа къуллукъ этмеге тарыкъ, Аллагь яхшылыкъ да береген, яманлыкъ да береген, ашатагъан, гийиндиреген, халкъ буса терс ёлда, билмейли, шу терекге къуллукъ эте. О саялы Аллагь деп айтып, шо ханч йимик шу терекге къуллукъ этеген, шо терекни гесемен деп айтып берип, сен тербенген эдинг балта булан», — деп айтып. Эгер де шо биринчи гезик сен тербенген заманда кёклер, ерлер ва шоланы агьлулары барысы да сагъа къаршы чыкъгъан болгъан эди буса да, шо Аллагь учун деген затны артында Аллагьу Таала токътагъан эди, сени гьеч зат токътатып болмажакъ эди деп айтып айтгъан. Гьали бу гезик барагъан заманда бусанг сен, алгъансан балтангны да, бу гезик чыкъгъансан сен, Аллагь учун деп чыкъмагъансан бу гезик сен. Бу гезик чыкъгъансан сен, сени тёшегингни гётерген заманда онда алтын акъчалар, гюмюш акъчалар ёкъ деп айтып берип, мени булан этген дыгъарын тутмады чы бу адам деп айтып берип, о ачув булан чыкъгъансан. Амма гьали бир абат алгъа багъып алсанг, сени елкенге урарбыз биз деп айтып берип, ону алгъа бармагъа къоймады деп айтып айтып. Гёресиз, къардашларым, шу ерде де англашыла бизге, Аллагь учун деп айтып айтагъан зат, ону гьеч зат токътатып болмай. О саялы межитге этилинеген къуллукъ болсун, этилинеген садагъа болсун, яда буса биз къылагъан намазыбыз болсун, оразабыз болсун, закатыбыз болсун, чыгъарагъан, Аллагь учунлукъ шуну алдында болма тарыкъ. Юрегибизде Аллагь учун, Аллагь борч этген, гёземеллик тюгюл, халкъ учун тюгюл, оьнге зат учун тюгюл. Шулай бир гьадисни къысгъача гелтиремен, къардашларым. Дагъы Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны асгьабаларындан бириси Абу Гьурайрат деген асгьабасы, радияллагьу ангьу, Пайхаммар алайгьиссаламны асгьабаларындан лап да кёп гьадислени риваят этген асгьабаларындан бириси. Муну гёрдю деп айта бир адам, Мадинада инсанлар шулай дёрт де ягъына жыйылып. Жыйылгъан заманда къараса, арив-арив Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадислерин Абу Гьурайрат хабарлай эди деп айта. Сонг бу адамлар булангъы мурады да битип, адамлар булангъы мурады да битип, муну янгыз къалгъан заманда мен бугъар тиледим деп айта. Мен сени таныдым, сен Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны сыйлы асгьабасысан. Дагъы ярай буса, сен магъа Пайхаммар алайгьиссалату вассаламдан эшитген бир гьадисни хабарласанг, дагъы мен шуну оьмюрлюгюме тутуп, шу гьадис булан амал этип болар йимик деп айтып тиледим деп айта бугъар. Бу заманда Абу Гьурайра радияллагьу ангьу айтды деп айта магъа: «Дагъы мен сагъа бир гьадисни хабарлажакъман. Алай гьадисни оьзюню магъа Пайхаммар алайгьиссалату вассалам хабарлагъан, шону хабарлайгъан заманда оьзю Пайхаммар алайгьиссалам да, мен де бар эдик, дагъы гьеч инсан болмагъан арабызда», — деп айтды. «Ай, мен янгыз заманда магъа хабарлагъан гьадисни айтажакъман сагъа», — деп айтды. Бу, къардашларым, дюр-дюр гёземелликни артындан чабып айланагъан, ай, инсан оьзю хаталы экенге, инсан гьали, инсанны шайтан, иблис булай алып къалдырып болмагъан заманда, мисал учун, инсан жумагъа гелме сюе, инсан намаз къылма сюе, инсан садагъа этме сюе, инсан ораза тутма сюе, оразасын къалдырып болмай муну. Жумасын къалдырып болмай муну, этеген садагъасын къалдырып болмай муну, амма шу этеген садагъасын, оразасын, жумасын гёземелликге айландырма къарай гиши. Экинчи планын къура тура бу ерде гьали иблис. Агьа, намаз къылагъанын къалдырма болмай бусам, садагъа этегенин къалдырма болмай бусам, шуну гёземелликге, шу этеген ишин гёземелликге сама айландырайым деп айтып берип, шуну, муна шу плангъа къуллукъ этме башлай иблис инсангъа. Шу заманда бу хабарлады деп айта. Хабарлады деп айта уьч тюрлю тайпа адамланы гьакъындан, оьзлер гёземелликге деп айлангъан. Амма айланагъан ишлери буса, Аллагь ягъында, эгер де шону Аллагь учун деп этген болгъан эди буса, Аллагь ягъында лап да макъталынгъан ишлерден бириси эди бу этеген ишлер, амма оьзлени шу гёземелликге тартып къойду иблис деп айтып айтагъан. حدثني رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам магъа хабарлап айтды деп айта Абу Гьурайра. Аллагьу Таала табарака ва таала, إذا كان يوم القيامة يقضي بين خلقه, Аллагьу Таала тангала къыямат гюн оьзюню къулларыны, яратгъан къулларыны арасында гьукму этип башлагъан заманда, диванланы тизгинме башлагъан заманда, ким кимге борчлу, Аллагь ягъындагъы борчларын, гьар бир затны гьукмусун чыгъарып башлагъан заманда, гьар бир умматлар къыямат гюн Аллагьны алдында тобукътуруп болажакъ деп айта. فأول من يدعى به رجل قد جمع القرآن. Биринчи чакъырылажакъ адамлар болажакъ деп айта шо гёземеллени арасында оьзю Къуранны охуп билеген адам. Ва экинчиси де Аллагь учун къазаватда оьлген адам, гёземеллик эте туруп, Аллагь учун тюгюл, гёземеллик этип къазаватда оьлген адам, гёрюнюшю Аллагь учун болгъан. Сонг уьчюнчюсю де садагъа этемен деп айтып берип, кёп садагъа этген адам. Шу уьч де тюрлю тайпа адамланы тангала Аллагьу Таала айтажакъ, жыяжакъ деп айта. Сонг айтар деп айта биринчиси Къуран охуйгъан адамгъа, гёземеллик учун Къуран охугъан адамгъа: ألا أعلمك ما أنزلت على رسلي؟ Дагъы, ألم أعلمك ما أنزلت على رسلي؟ Мен сени уьйретмедимми дагъы алай калималагъа, ай, Къурангъа, мени элчи пайхаммарларыма йиберген Къуран калималагъа сени уьйретмедимми дагъы деп айтып айтар дей Аллагьу Таала ол оьзюню къулуна. Дагъы уьйретдинг, Есим, деп айтып айтар дей ол Къуран охуйгъан адам. فماذا عملت فيما علمت؟ Дагъы шу мен уьйретген зат булан сагъа не амал этдинг дагъы сен, менден билген затынг булан, деп айтып айтар дей. قال كنت أقوم به آناء الليل والنهار. Аллагьым, ол Къуранны мен гечелери булан, гюндюзлери булан охуй эдим, деп айтып, бу адам айтма башлар дей оьзю этген ишлерин. Бу заманда Аллагьу Таала айтар деп айта: «Ялгъан айтасан сен, ялгъан сёйлейсен сен», — деп айтып айтар дей. Малайиклер де айтар дей: «Ялгъан айтасан сен. Сен сюйдюнг, ола фалан адам Къуранны бек асил охуйгъан адам деп айтып берип, халкъ арада атынг яйылып, сени машгьур болуп, белгили болуп, сени халкъ макътагъанны сююп, шо саялы уьйрендинг Къуранны», — деп айтып берип, нияты терс экенни, гёземеллик учун Къуран охугъан адамгъа шулай айтар деп айта. Сонг Аллагьу Таала чакъырар деп айта, Аллагь учун ола къазават этемен деп айтып берип, гёземеллик этип къойгъан адамны. Бугъар сорар дей: «Не иш этдинг сен дюньяда?» — деп айтып берип. Бу да айтар дей: «Мен къазават этдим, дав этдим, гьатта мен оьлдюм, жан бердим», — деп айтып айтар дей. «Олай тюгюл эди сени ниятынг. Деп айтып, Аллагьу Таала айтар дей, малайиклер де шагьатлыкъ этер деп айта, сени ниятынг дюр эди, ола палан адам Аллагь учун чыкъгъан эди къазаватда. Не игит адамдыр о, не къоччакъ адамдыр о, не къанын, жанын дагъы къурбан этеген, къоркъмайгъан. Шолай адамдыр деп айтып берип, адам арада атынг яйылсын деп айтып берип, шолай этген эдинг ниятынгны деп айтып берип, муну да токътатар деп айта. Уьчюнчюсю, садагъа этеген адамны чакъыргъан заманда, мен берген затлар булан не амал этдинг деп айтып берип, валлагьи, мен о янгъа да садагъа этдим, бу янгъа да садагъа этдим деп айтып берип, макътама башлагъан заманда, о заманда Аллагьу Таала айтар деп айта: ёкъ, сени ниятынг герти тюгюл эди, Аллагь учун деген затынг ёкъ эди. Малайиклер де шагьатлыкъ этер деп айта, ялгъан айтасан сен, сени ниятынг дюр эди халкъ арасында, халкъ арасында ола палан адам чомарт адам, палан адам герти адам, о эркин адам, дагъы къолу эркин адам деп айтып берип, адамлардан къаравуллай эдинг этилеген савапланы деп айтып айтар дей. Муна мени тобукъларыма оьзюню къолларын да салып, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам деп айта Абу Гьурайра. Дагъы: «Гьей Абу Гьурайра, أولئك الثلاثة أول خلق الله تعالى تسعر بهم النار يوم القيامة». Шу уьч де тайпа табун адамлар, гёземеллик учун Къуран охугъан адамлар, гёземеллик учун къазаватгъа чыкъгъан адамлар, гёземеллик учун садагъа этген адамлар да уьч де тюрлю табун адамлардыр, оьзлер булан биринчилей жагьаннемни оту ягъылагъан деп айтып айтды дей. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам магъа айтды деп, Абу Гьурайра шу гьадисни хабарлайгъан заманда, хабарлайым деп онгарылагъан заманда, уьч керен эсден тайды деп айта, къоркъмакълыгъындан шу гьадисни уллулугъуну. Бу саялы, къардашларым, биз этеген ишлер, сюйсе межитге болсун, сюйсе оьзюбюз болсун, сюйсе къылагъан намазларыбыз болсун, шу гёземеллик деп айтып айтагъан зат онда ортакъчылыкъ этмеге тюшмей. Лап алда токътама тарыкъ Аллагь учунлукъ дейген зат. Аллагь салгъан борч, агьа, шуну баш урдум, йыгъылдым, турдум, шуну булан болду деп айтып берип, шуну булан токътап къалмагъа ярамай адам. Аллагь учун, Аллагь шуну борч этген, Аллагьны борчун кютемен, Аллагь мени есим, мен ону, Аллагьны къулуман, Аллагь учун мен шу Аллагьны разилигин алмакъ учун шу Аллагь салгъан борчну кютемен деп айтып берип, гьакъ юрек булан гирмеге тарыкъдыр гьар бир ишге. Асси ишлени къоягъан заманда да Аллагь гьарам этген иш шу, Аллагьны ачувландырагъан иш, Аллагь учун шу гьарам ишден тайдым деп айтып берип, шолай къоймагъа тарыкъ. Биз къылгъан намазларыбызда, къардашларым, тутагъан оразаларыбызда бир зат да тюгюл, бизге Аллагь багьа бермесе, Аллагь савап бермесе, Аллагь къабул этмесе. О саялы инсан оьзюню амалларын да тюзлеп, арив де этип, асил де этип, гьар даиман: «Аллагьым, сагъа биз аркъа таяйбыз. Сенсен бизин есибиз, сен къабул этгин. Сен къабул этип алмасанг, бизин барагъан ерибиз ёкъ. Халкъ учун да тюгюл, бирев учун да тюгюл, сен учун, Аллагьым, къыламан шу намазны, тутаман оразаны, этемен садагъаны, сен къабул эт дагъы», — деп айтып берип, шу ният оьлюп гетип къалгъынчагъа бизде болмагъа тарыкъдыр, къардашлар. Аллагьу Таала тавфикъ этсин, Аллагь оьлюп де баргъа бираз къысгъартып къояйым, къардашларым. Бизге Аллагь учунлугъубуз болсун, я Аллагь, бизин этеген, къылагъан намазларыбызны, охуйгъан Къуранларыбызны гёземеллик этип къоймасын Аллагьу Таала, къылагъан гьажларыбызны, бары да этеген ибадатларыбызны Аллагь учун болуп, Аллагь къабул этип, тангала къыямат гюн шолагъа гёре бизге савап, жаза берегенлерден болмагъа Аллагьу Таала тавфикъ этсин, я Аллагь. Бир оьлюге.